Nyomwabazyo gabaire gari amashemererwa obwo abatuura b'omu muruka gwa Kagongi omu gomborora ya Rugarama omu disiturikiti ya Ntungamo barikwakiira ente 40 ezibahairwe Purezidenti Museveni okurabira omu puroguraamu y'okurwanisa obworo. Ogyenzire omu kavuyo ngu nonda ente ekakurema eireeberera twagikwaka bakagiha X kandi otakagira ngu Alison yaagihaana. Kubasiima abantu ba State House ntakagiire hare, niinyenda ngu munyebarize Purezidenti Museveni, munyebarize State House team. Nitusiima, nitusiima Purezidenti Museveni, nitusiima Honarebo Naume Kabasharira ahabw'eki yaakora eki eriizooba omuri Rugarama, Kagongi twasiiba tushemereirwe twena. Nyine okushemererwa kwingi munonga okubareetera amatungo aga aga ente 40 ezirugire omu maka ga Purezidenti. Abantu batwara ezi nte ndabehanangiriza ngu bazikwate nk'ekintu k'itungo bazikwate nk'itungo tikugira ngu buri omwe aratunga ente tikugira ngu buri bantu boona baraba bari aho babone ente ya busha mbwenu baaba bazibwine bazireeberere gye kandi ekindi twabagambira ngu zaamara kuzaara at least first birth baragiha muriraanwa waabo kwenda na bataahi baabo baganyigwemu. Omuruka ogu gubaire guherize kutunga embuzi 288 n'empunu 268 kandi abakuru kuruga omu maka g'obwa Purezidenti babandize kurambura bamwe aha batungire embuzi ezi hamwe n'empunu okureeba oku barikubireeberera. Hati eitungo eri bampaire hati naasya embuzi mukaaga omu Ekigyendererwa kyangye, ekigyendererwa kyangye niinyenda kukanyisa. Omuruka gwa Kagongi ni gumwe omu miruka ebiri omu disiturikiti ya Ntungamo gwe na Kagorora omuri Ruhaama ei Purezidenti Museveni yaatooraine okuba eky'okureeberaho omu kurwanisa obworo. Omugandi, abanyamakuru ab'abakazi kuruga omuri Mbarara City begyesiibwe kukozesa gye emyanya ei barikurabizamu amakuru okuhika abantu n'okumanya obugabe bwabo. Nga bwe mukimanyi nti ensi gye turimu kati eri digital, tukozesa mitimbagano, so kirungi munnamawulire n'amanya nti n'amanya engeri gy'ayinza okukolamu omulimu gwe nga akozesa emitimbagano gino. At the same time ninga omuringo nigwo gumwe twagaruka twashomesibwa kureeba ngu naitwe twaba ab'obujunanizibwa ebintu ebi turikuteeka aha mikutu egi eya kanyabwengye tiyaaba y'oburabe aha bantu kandi naitwe tiyatuhitsyaho obuzibu. Twayegyesibwa eriizooba nibyo bingi. Eky'okubanza, nk'okuba nookozesa intaneti ori aha simu yaawe nainga oine kanyabwengye, yes neebaasa kuba eri ey'omurimo kwonka kandi n'eneyenda ngu ogiteekemu omukingo. Ninga egyo ei twagira yaija omu bwire obuhikire ahabw'okuba obwahati turimu nitukozesa omurembe gwa digito. Ninteekateeka ngu orikuza kukoresa Wi-Fi naaba naareeba information ei yaaza kuteekaho neeza kumureetera akabi ninga teraakamureetere. Ebi bibaire omu mushomo gw'ebiro bishatu ogubaire gutebeekanisiibwe ab'ekitongore ky'empabuhwezi ekirikushagika ebindi bitongore okurwanirira obugabe bw'abantu ekya Defend Defenders. Ahabwa TV West ni Susan Kyarisiima na Elias Rutugusa.